Nakalamang gining nata day sa bukid ba kay gusto ka mo kaon og mga lagot mon imo largong makuha dayon tanaw ni para sa kuha diring napita ron. Gusto ko mo og balanghoy so niadto largo ko sa among farm kay manguha. Ang nakanindot lang po diri sa bukid guys, presko kayong hangin, nindot kay laghapon ba. Kung nakita man kay ning video pagki-comment pa gud guys kung mukaon ba kay ning balanghoy. Ang nakalami lang gid ning balanghoy guys kana ganing sumanon or lutoon alami kay guys labi nagbutan nimo kuan kanang sawsawan gani na ginamos sa stang lamia lagi. Kasagaran nining balanghoy guys, ginaputo ni siya. Unya dring dapita guys kay pangluto ra man atong tirada ron. Mag-ibot lang tag duha ka punuan pero duha pa gani ka puno na akong naibot guys. Murag kaya naman siguro 5 kilos atong nakuha dring dapita. Murag tama na siguro ni atong gipang-ibot dring dapita guys kay daghan naman kayo ni pangluto ra ba atong tirada ron. Unya dring dapita guys, tudluan tapod mo kung unsaon pagtanom sa balanghoy. Anaon ra din na siya guys I-distansya lang nimo siya gamay lang gud guys. Dili lang kay nimo